saada. Enamustiimi tuleb siuke 5-50, aga saatejuhid ja minu alal tuleb 40. siin nüüd viimases mängus, kui siis St. Pauliga vastu meid mindi. Siin on ka tore Te saite 5 pildi teha, aga platsil ikkagi kokku ei saanud. Platsil kokku ei saanud jah, et eks see on niimoodi, minu jaoks see mäng tuli võib-olla natuke liiga vara, et ma alles tegin esimese sammu tagasi meeskonnaga, aga hea, see on harmoonias. Jalgpalli kontekstis muidu päris lahe väljend kasutada, oleme 2 jalaga maa peal. Mis on väga õige. Kas peatreener muidu on juba sulle tänaseks öelnud, saad sa algkoosseisus minna väljakule või ei saa? Me oleme hea veenega nendest asjadest rääkinud, aga ma arvan, et see ei oleks õige tegu siin. Ma olen kõrvitsaseemneid söönud juba vähemalt 10 aastat järjest iga hommik. Pudel oli väga maitseline, hoole ja armastusega tehtud. On tunda. Tere Joonas. Tule beebikarjutus. Selline näeb välja minu igahommikune rutiin kuni siis minu karjääri lõpuni. Selle masina peal ma olen veetnud viimase 10 kuu jooksul väga palju aega. See on väga palju aidanud. Ühesõnaga, kuna meil tagalile vigastus, siis iga hommikune on ka kohustuslikult tagalile aktiveerinud väga nii. Nii, võtsin siis täna pesumasinast välja oma riided või tähendab, varustaja tõi mulle mu riided ja on juhtunud väga huvitav asi. Et üks mu sokk on siin ja teine mu sokk, kohe ma näitan teile, on siin. Ehk siis taskust ma siia ligi ei pääse nagu. Ja nüüd ma annangi Priidule ülesande see sokk siit välja saada, vaatama, et ta saab sellega hakkama. Nii et lähme. Kui nüüd üks võimalik on nii, et mul on sokk siin sees nagu siin sees, saad aru? Taskust ma ei saa ligi siia. Saad aru või? Sõpra tunne ära. Ma arvan küll. 45 ma pean minema rahulikult. Pane video Millu peal, las soovib isale õnne. Palju õnne isa, kallis isa. Palju õnne Martin. Oota, lase ma. Ei no pane ma, las ma pane jalad ilusti. Ma ei saa ju sul ees ju. Kuidas sa ei saa? Kuidagi ei maha. See on nüüd täitsa ju, nüüd täitsa laste aeg.
Lasema pani jala. Kuule teeb päris kõva viis seda. Ühesõnaga järgmine protseduur on teha üks lihas soojaks, mis on ajaga läinud pingesse. Kui ma tulen ikkagi pikalt tagasi, siis pausil tagasi, siis mõned kehapiirkonnad vajavad erilist hoolt ja tähelepanu, nii et Elvis on spetsialist, nii et läheme spetsialisti käelt läbi enne kui tundama. Elvise tugevate käte all ma olen käinud vabal ajal ja käin ka edaspidi, kui aega ja võimalust Elvisel aega tekib. Ongi tehtud kõik trenni tegevused. Nüüd on vaja teha veel putsad jalga panna ja soojendust teha ja siis hakkam trenniga pikki. Niimoodi võitame mängu. Miks see nii? Meil Eesti ära küll ja oi, oot! Ina päev on. Sigade vastu saaks küll. Ma teen väga seaks. Ma tegin väht paiki juba. Oot! Patellaga ei palju seal. Sorry! Palju seal? Ei ole. Sellega ka. Poole ja lõppu teistpidi käima. Tiksid jah? Ühe käe kaupa. Pärast käe välja. Kõik vajutavad ka minule. Oi, Ja üksi rahu. Ei, samm. Tubli kuura. Sapa! Mul on üks puudena. Ja üks plats. Mängi valge, hästi rääk, super. Toetus! Mängi! Täna üksi. Läheb lähemale valge! Räägi, hästi, tule rõõs! Tubli Martin! Pane ära hästi. Hästi ja pööre. Ja rahu! Uuesti! Tubli Markus! Ta Jonni lasi lüüa omale. Esimene vooru oli sisse elamine. Tule Mart, tule! Tubli, hea töö! Tule! Uuesti! Jonn! Tule Jonn, 2-2! Sina jõuad jalad koos! Tubli Jonn! Mina jään Jonn! Out! Tubli Joonas! Aga see ei ründa, kui vaata isa pall on, ta tohib sealt täitsa sinna ka tüllada või? Kuidas? Nagu vaata, kui ta... Ma seda ei tea. Ilmselt nad tahaks, ta lööks peale. Jah, hopp! Ja, ei, tubli! Järgmine! Jalad koos, Jonn! 2-2, Jonn! Ja, võta pall, Jonn! Tubli, Ein, rahu! Jonn, sina mängid! Joonast tahab midagi öelda. Joonasega ma olen pikalt koondises olnud juba 12 aastat. Samast linnast pärit, väiksena koos, väga palju mänginud jalgpalli koos. On midagi öelda. Mängin kohe oma välja ilusti, rahulikult. Ja filmiraunad ka 2 korda järjest poti kuuega ei mänginud välja. See on tegelikult täitsa
täitsa isegi läheb sinna müstika valdkonda. Müstika valdkonda läheb see. Ma tulen ühega. Palju sappi oli tiimis? 0. Panen ka, ma vaatan korra üle. Panen 2. Ei saa 2. Saps 2 või? Üle jah. Ei! Kõik läheb täiesti plaanipäraselt praegust. On ju? Ei, sa lähetast mööda ju. Kui sa välja võitled enne, siis kuidagi. Trump, mets. Ei ole. Oi, ma saaks sellise ratta ehitada siin ausalt. Ma saaks räige ratta ehitada. Mis midagi tõmb, miks mul... See on sinu plaat vist tegelikult, aga kui ma nüüd mõtlema. Kas see jäi filmi ka? Oota, aga miks uus voor? Mul on ilusti oma ju. Mul on ka oma. Ei no, see on kõigil oma sapi hävis lihtsalt. Niimoodi läheme edasi. Ma paad sapile -5 ikka. Kas kellegi ärtud keegi kätte või? Ei ole. Ei ole ärtud kellelgi või? Ma mõtlesin ratast liitada. Teil on 5 ju, 5-3-7. Nii. Ikka peaks üks trump olema. Üks trump on keskel, jah? Kuidas ikka on? Siis on ikka... Sa oled ise kuidagi mähkinud. Ise mähkid ära endale. Kuidas? Ei saa olla, ei, kõik peaks ikkagi... Ei no... Kuskil tihides on vähem kaartis. Jah. Kõik on loogiline. Sinul on vähem kaarte. No, aga siis on keegi hoiab kuskil kinni seda kaarti. Sul on siin üks ju. Jokke. Trumbi äska. Oota, kuidas see siin on? See ei ole võimalik. Ei no, kõigil oma sapi sai siis ühe päev. Sapi 0 punkti ülejäänud oma kõik. Jaa, pane kirja nagu. See on must kunst. See on sohk. Nad ei saa oma vastu kõige tugevam kaart mängus on põues. Tal on põues. Siin on. Kuidas see võimalik on? Siin ma mängin 2 käega ju. Mul oli juur ka, Georg. Kõik, kes pakkusid, said omad ja saab pakosta. Uus see, vaat. Seda sükest ma pole näinud enne ausalt. Ma ka pole. Ma 12 ma mängin 2 käega, kaart on siin. Ei no, sa ei taha tihi võtta ja siis sa ei käi kaartilist. Ma olen 12 aastat kaarte mänginud ja ma pole näinud, kellega oleks trumbi äss põues nagu. Anna see ka ära ruttu seal. Mingi jogurtid ja snäkid ja värgid. Palju õnne sulle, palju õnne sulle, palju õnne, kallis Martin Krist, palju õnne sulle. Kuna te esitasite väga palju küsimusi, siis nüüd on ka aeg neile vastata ja alustame. Miks hakkasid jalkat mängima? Ma hakkasin jalkat mängima sellepärast, et tegelikult alguses ma läksin judo trenni, aga kuna judo vastu kirk kadus ära, siis tänu sellele oli vaja leida midagi muud ja kooli tuli siis kehalise kasvatuse tundi treener ja sealt ma selle pisiku külge sain ja see on jäänud kuni tänase päevani. Kas sa oled laupäevaks valmis? Laupäevaks oleme valmis. Teisipäevaks samuti, nii et anname endast kõik, et rahvas õnnelikuks teha. Kui kaua oled jalgpalli mänginud ja kes on su lemmiktiimikaaslane? Jalgpalli olen mänginud, pean nüüd arvutama 25 aastat äkki või 24 aastat, et on väga meeldinud ja naudin kuni tänaseni, et kuhugi ei ole see, kuidas või see meeldimine pole siis kuhugi kadunud, et olen väga õnnelik, et selle tee leidsin. Ja kes on mu lemmiktiimikaaslane, siis Eesti koondisest ma ütleksin, et Joonas Tamm, et olen temaga väga pikalt koos mänginud. Juba noorest east saati oleme koos trenni teinud ja mänginud, et tean teda, kuna ta on ka pärit Viljandist, siis ma ütleksin, et tema on minu lemmik meeskonnakaaslane. Mis tunne oli Heina vastu Bundesliigas mängida? Väga veider tunne, et ühtpidi
tahad, et oma meeskonnal läheks hästi, teistpidi tahad, et Karlil läheks hästi, et sihuke väga veider tunne, aga äge oli näha, et 2 eestlast omavahel ja võitlevad siis Bundesligas, et see on suur asi, ma arvan, kui meile endile, kui ka kõigile teistele, et kõigile meile, et väga lahe sihuke kogemus. Kuidas on Bundesligas mängida, milline on see atmosfäär võrreldes Eestiga? Bundesligas mängida on väga raske, väga intensiivne, kuid siiski väga nauditav, et iga mäng pakub sulle väga palju üllatusi, võimalusi ja ühegi mängu tulemust siis ei ole võimalik ette ennustada, et see ongi teeb selle väga kaasahaaravaks. Ja milline atmosfäär võrreldes Eestiga? Ma ütleksin, et kuna võib-olla see jalgpallikultuur tervikuna on seal nagu natuke teistsugune kui Eestis, siis pluss veel fännide kultuur ja nende lojaalsus klubile, ja see melu, mida nad suudavad staadionile tekitada, et see on väga võimas, et see täna veel erineb natuke Eestist. Nii, mis küsimused meil siin veel on? Kas vigastusest tagasitulek on läinud, kuidas on läinud vigastusest tagasitulek, kas tunned end 100% mänguvalmis? Vigastusest tagasitulek on olnud raske, väga pikk periood on selja taga, aga tunnen ennast hästi ja kõik on terve, mis on peamine. Ja vaatame, kas leiame ka mõne viimane küsimus. Kes on kõige raskem mängija, keda oled kaitsnud? Ma arvan, kõige raskem mängija, keda olen kaitsnud, on Romelu Lukaku, Cristiano Ronaldo ja Lionel Messi. Suur aitäh kõigile, kes küsimusi saatsid. Näeme laupäeval Itaalia vastu ja teisipäeval Moldova vastu. Olge tublid!